Before kaham jatona kok taisa sana ne bang short kisa video khayo ni thang ima tongka kong ka hai sung nuka chỉ còn cho cái video press meet hay cái khai mani mani thui tung plau hay ta thui tung plau hay ni saman batal ke ne bung kana ke ne thui tung plau VP bare boni ang bono sana nai ge kong ka hai ni thui tung plau mani bekar thui tung plau mai cái thui tung plau ni hamale sara tipurani lukorok o ha do phani lukorok borong kok samani kok siapa patal kini ni kok singya bonus ini tung pelajak baik katui kongka thang nai kisi tu agak kaisa Facebook live video nuka David Morasing tipra mau thani ni leaders David Morasing boni video nuka boluku rog no fusu rog no tei hai ni tipra mau thani leader sogno jotono montri MLA MDC EM CM jotono bo kobo mungnar goi bo video khaibani sung nukha mai video khaikha bo video khaika je hafang kotor bai sung tong lai we chini ekor jodi si sung manya khang khelai sung aroni nokhari phaiwi total khe andron khailai mani nusau Hartai bubok kobo munarka joto MDC MLA tongnai no joto na nokai phaine kobo munarka foundano mothani foundano bu kobo munarka bo jeng orot nangui lab kori ingkangke jeng alka khorang tisalai nai hai tar mane ki public rock toma busi thangka public o toma message thangka message public o thangka je tipra mothani bisingtei khaigui Pramothani founder ni bisingtei khaigui state government tai central government state BJP central BJP bai je ekor khailai mani o ekor success ungya hai hune ti pramothani bisingtei ni sakai romani kalaikha public o haikha ni message hokha o kongno si tini madam paralkina koksau je kola patang kha borong ni ekor sebani kok bai borong leader sok si o kongna awai khaisa Tapi kaisa sung nukha mia pro press meet ni bo kok samne thui tung plajak nai bo hai hini sau hoito ba David Morasing kok na ang dalar pha saka hote ngi to press meet debor ma bo hai nu ekoi kok sau sung 6 mas andron ma khaya hiba tang khaba no thik gose u bo gose tong ku bui kok di ma bo gose u abon bai hambai sro bo no gose mani ku bui hambai ma ro thai bo 6 mas di pramota andron makaya movement makaya mani ekoro abo kok bok ke buin gose ka kebi kok hai pun bo sakha je di pramota no alkabum rawi o di pramota ni borok na andron no khamau khaimagu andron khaijani lama kamang ma tong hai ni bo sakha public o ta message thangkha loko o ta message thangkha sara bharat borso ta message thangkha message thangka je tipra mothani ekor khaimani abo kola pata soba samani kok abo nirok nusau nirok samani kok abo nirok nusau o kogno si public rok sungsau nirok no heleba o kogno nu medom bu sau o kogno nu medom pakatene bu sau hengke wa sau na siti thui sani upor nung tung plasai tong nini BP sani upor against nung nini thui tung plasai tong bar thai tong BP bar thai tong nini founder nu upor nini leadership ni upor nini leadership se ekor thang khaiu nini leadership se thangui ekor khaiu ekor khaithani go nini leadership ni soi tong jani soi tong borong no sin nung ni ekor saya nung ni ekor taxes maya nung ni ekor kola patangka nirok borong nirok no si nirok ni founder no si nirok ba thui tung phai thai klai jola thai klai biang ora patala kena public ni kong no sasamana banang la biang le patala kena ni bum khana ma bole thui le tung phai tong ba bahai bo public o ha saka wo do pharong ni thani go nirok ni clear picture nirok ni tiklai phunu ro phia ba nirok ni kong no nirok no sungsama hang klai ba sungsa ja gwai la klai nirok jole proman do dita nirok proman do sharita public sungsai tongka
kok bawa sih bile hambai tai thai sa kok masa sih nih nirong thani o jadi sih proman tong khelai nirok press meet khaidi haya kheba nirok sorasori asaroi proman soho khaigi video sunamdi dofa lokoni thani ba phunukdi nirok madam patal kinane against nirok jolemani bo bahai jolemani nirok jolemung bekar de na kebui de na thik de na sothik de o kok di proman nirok rodi madam patal kinane against proman noi nirok kok sadi ar o kok nirok no sungmani buya ti pramothani against sungmani buya pordut kisna sungmani buya kiti de bising sungmani buya sebana sung khnadi madam patal kina o state ni BJP tai behai ni central ni BJP borok no si sungsau nirok je adarso lokho niti toboka nirok je sabka sat sabka bikas ni toboka sheshto tripura sananai hai huni nirok je adarso toboi o tripura hasteo phaikha nirok ni rajniti prasar khai phaikha nirok no loge borok rokha o niti o guideline nirok ni byang thangkha o kogno state government state BJP tai central BJP no si chini PK madam sungsau nini guideline anusare o kiti devi singno nirok bo certificate by ticket rokha guideline tongu de koroi nirok sadi nokol certificate by nirok bahai ke bono rokha aro jarkhand basa mani boni bahai ar oro phai basa phai mani bahai boni proman forji proman hai huni sau sungsau sana state government tai central government haiba total central BJP state BJP nasi bos sung buba garana bosung ya MP kiti de bising no bosung ya phunuk dibu bohong ya borno hoya bo o government ni ideology BJP ni ideology adarso lokho niti unnoyon ni lama phunuk mani o kogno tibisi boroni guideline anusare si o kogno saw nirok samani kog bai nirok khaimani pherkha burirono kucho ucco potronai ucco potroi samung tangronai o kok samani kogrok nirok boro thangkha o kogno sasa nirok no sungya bosi oro jaga go nirok pressure cooker hayawo sini burirono nukha pressure cooker hayawo mai tu muitu box ala hangke ba mai mi box ala hangke mu yakho sakang city ro tamani ki pressure cooker haya haya deba thik nirok khai pressure cooker hanya hai nirok moya khoskan city ro hai bus pungna ai si mundu moka mundu moya si sili ai bus pungna abora tama angkau tai silia tik bohai sung sajang nai suba keni kesara bakna wi jole wi thuitung phanai rok suba lasima sungsa omon khasini ohani rajniti ni sinari anirong thaning koimung narg nai madam Jacob state ni BJP tai central BJP ni thani sungmani Kirti Devi Singh ni certificate no tibi nirok kani kasaro basoi to jora roi nakha nirok bak nawi kok to saka enkhela tabo nirok nu proman rodi je press meet khaifan nirok proman rodi mukhra mukhri asok laifan nirok videos nam di without nirok proof phunungui ule ST certificate tongu haikaba SC certificate tongu haikaba royal family category hisabe no kono certificate tongu phunungui rosita anke public ni confusion paible saus nangke phunungui rodi adeng arak kubi ni proof nangke phunung di bosi kok bele or jaga biang le khitung platai hai tung platai education roaw nangba an sungma alka nirok kuni kasar basen jora ro haima alka lasidi hani bang ni ma kubi na kisa panti di political so dala kisi misa salai thik kok a sadi kok phiaba kisa phale kubi logic tong dita politician in tong ni jodi si sikkhabit borok tong sikkito borok tong kangkhe kisa wa soi kok sadita kok wansa be khana mani kok hatta অল্প বিদ্যা বড় ভয়ঙ্কর মানে হাইদিতে মানে হামবাই আসুন